tu. Kon yepi wi. Sonten, sonten yu pikin abi tranga ede. Mama, kon yepi unu. Anga ala sakafasi, a so wi e kari yu kon. Fu kon puru yu pikin. Bikasi yu na mama kaba. A so wi e aksi mama fu kon yepi unu. Na baka goro mi dede pikin e kari mi. Na baka goro mi dede pikin e suku mi. Nanga saka den pikin e kari mi. Nanga dyendye den pikin e suku mi. Na baka goro mi dede pikin e kari mi. Na baka goro mi dede pikin e kari mi. Na baka goro mi dede pikin e suku mi. Nanga saka den pikin e kari mi. Nanga dyendye den pikin e suku mi. Baka goro mi dede pikin e kari mi. Na baka goro mi dede pikin e kari mi. Na baka goro mi dede pikin e suku mi. Nanga saka den pikin e kari mi. Nanga dyendye den pikin e suku mi. Na baka goro mi dede pikin e kari mi. Na baka goro mi dede pikin e kari mi. Na baka goro mi dede pikin e suku mi. Nanga saka den pikin e kari mi. Nanga dyendye den pikin e suku mi. Baka goro mi dede pikin e kari mi. Na baka goro mi dede pikin e kari mi. Na baka goro mi dede pikin e suku mi. Nanga saka den pikin e kari mi. Nanga dyendye den pikin e suku mi. Na baka goro mi dede pikin e kari mi. Na baka goro mi dede pikin e kari mi. Na baka goro mi dede pikin e suku mi. Nanga saka den pikin e kari mi. Nanga dyendye den pikin e suku mi. Baka goro mi dede pikin e kari mi. Nanga saka, nanga dyendye. Baka goro mi dede pikin e kari mi. Nanga saka, nanga dyendye lo. Na baka goro mi dede pikin e kari mi. Nanga saka, nanga dyendye den pikin e suku mi. Na baka goro mi dede pikin e kari mi. Pikin e krei nowtu, den no si goro mama. Pikin e krei nowtu, den no si goro mama. Ma yu sa kon now so, pikin e seni kari yu, wi de nyan faro. Pikin e krei nowtu, den no si goro mama. Pikin e krei nowtu, den no si goro mama. Ma yu sa kon now so, pikin e seni kari yu, wi de nyan faro. Pikin e krei nowtu, den no si goro mama. Den no si goro mama. Pikin e krei nowtu, den no si goro mama. Ma yu sa kon now so, pikin e seni kari yu, wi de nyan faro. Mama kon now so, pikin e seni kari yu, wi de nyan faro. Ya yu sa kon now so, pikin e seni kari yu, wi de nyan faro. Goeiedag, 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 goeiemiddag, goedenavond, goeiemorgen mensen, brada nanga sisa pe un de. Mi e bari un nanga ala lespeki nanga sakafasi. Ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman Gino Vient, Kantasi obia. Mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu a Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, kaba fu kaba, profe fu profe. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. Mi e bari odi gi un alamala san de a lontu, mi e bari odi gi ala den konfo san tyari un kon tide fesi a tv, a radio, a telefon. Èn mi e bari odi te na den wan san go na sabana fu mama sei fu papa sei. Gi mi anga gi un alamala tu, mi e bari den wan grani nanga lespeki sakafasi tapu a sonde, sonde bakana, sonde neti. Efu mi mag sabi, vandaag is 30 of 1, nee, vandaag is 31 augustus 2025, mensen. Grani nanga lespeki nanga sakafasi. Mensen, mi e lafu, omdat zij de, mi e breiti, mi breiti, mi e firi bun. Ete e firi bun, winsi e firi so, winsi a skin e hati, winsi a baka e hati. Ma yu e firi bun ini yusrefi èn yu e bribi tapu yusrefi èn yu e bribi tapu a nana tata. Èn dan yu e bribi gi den wan san go na sabana fu mama sei fu papa sei, yu e bribi na ini den, bikasi na den poti a wroko na fesi. Dati tide na dei un alamala kan snapu, e lafu of so, of no man lafu, ma ini mi, mi e lafu, mi e breiti, omdati a de na ini mi èn altijd mi wani meki misrefi lafu. Mi no wani so sari sari. Leki fa mi taki, mensen, vandaag is zondag. Moi dei, a no faya dyaso, a weri moi, mensen, in New Jersey, mensen. Ik groet iedereen daar zo in Suriname. Mi e taki ala sma dape, odi dape na Sranan, Masi, Perotu, mi mma dape na kilometer 38, tapu Parapasi dape ini district Para. Mensen, odi, odi, mami. Èn a sabi mi, Rolino Vient. En iedereen daar zo in Suriname, mi e bari ala den Paraman, den Koroman, den Nikerman, den Saramakaman, den Kawnaman, den boven Brokopondo, Sipaliwini, Drie Tappertje, Lange Tappertje, ala sma ini a binnenland en ini a binnenstad van Groot Paramaribo groet ik iedereen. Ala sma, mi e bari wan switi odi tide tapu a sonde bakana disi. En ik groet iedereen daar zo in Frans Guyana. Lespeki, grani anga sakafasi. En mi e taki ala sma dati odi dyaso ini Amerika tu, nanga lespeki nanga sakafasi. En ik groet iedereen daar zo in Holland kondre, Zwolle, Lelystad, Amsterdam, Utrecht, Rotterdam, Arnhem, Groningen, Wageningen. Ala den presi san mi no, Hilversum, Lelystad, Bijlmer dape, un alamala pe, mi e bari wan bigi odi tide tapu a sonde bakana disi. En ik groet iedereen daar zo in België, Connie, Ricardo, Rinaldo, ala sma dape, mi e bari wan bigi odi. En ik groet iedereen daar zo in Paris, in Frans. Odi, odi, lespeki nanga sakafasi. En ik groet iedereen san ben abi friyari so de afgelopen dagen, de afgelopen nachten. En tide mi e feliciteri un alamala san ben go pipo san, even snel, snel, brada, sisa, wat tori is de. San mi bedoel even, als het vandaag is of morgen. Ik denk dat het morgen is. Ik heb ook tide na tamara wat één. No, mi no e si no wan tori dyaso, ma hello, mensen. Dan den sma san abi den sikiwan na oso of na at'oso, mi e begi un alamala, un poti ala sani ini un makti, ma na Nana Tata e taki, ma mi e howpu dati un kan kon baka na mindri un lobiwan na at'oso, na oso. Èn den wan san tyari den lobiwan go na sabana, mi e kondoleri un alamala anga un verlies fu un lobiwan. Ya. Mensen, tide wi o taki abra den busi fu unu, èn den busi san son fu unu sabi, èn san de so ini a busi. Ma bifo wi go, leki fa mi taigi un, brada, sisa, tide mi e lafu. Mi e lafu ala dei. Ala dei mi e lafu. Yu ferstan? Èn sanede mi e lafu ala dei? Omdat a man switi. Mensen, ik hoop dat alles goed is, want now de mi e taki anga, mi e broadcast door a PC fu mi, want mi fix en. Mi du wan lo test. Èn mi du wan lo test. Èn in de afgelopen dagen mi feti anga en, mi feti anga en. Maar mi ben de van plan fu go bai wan tra sani baka, ma mi denki no, mi abi wan bun, fa den kari en, wan panel, wan sound panel mi abi. In elk geval, mensen, wi e hori, dan wi e go doro. Leki fa mi taki, brada, sisa, a grontapu switi. A switi te, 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 te. Te yu go ini a natuur. Dan te yu go ini a natuur, dan a bai yu e si a switi fu en toch. Ma winsi yu no de ini a natuur, yusrefi mus hari a natuur kon na yu. Te yu hari a natuur kon na yu, dan yusrefi e firi, yu o firi ensrefi. Èn a sani fu firi a natuur, a natuur mus de ini yu. Èn yu mus sabi, yu na natuur, a natuur na yu. Omdat san ede, yu na konfo, konfo na yu. Yu na yorka, yorka na yu. Yu ferstan, brada sisa, odi, odi. Mi e bari odi gi yu, baa, lespeki, gaani, titi e bari odi. Wan mi o taigi yu wan sani toch, brada sisa. Fa yu e hari a natuur kon na yu, toch? Èn fa yu e firi a natuur. Na te yu de wan nanga yusrefi. Fu de wan nanga yusrefi, mi e taki altijd, brada sisa, yu mus arki yusrefi. Èn waka yu pasi. Dati na a belangrijkste sani fu ala sani. Solanga yu e waka yu pasi, brada sisa, yu e arki yusrefi na a fasi. Sonten, sonten, a kan de son leisi yu tranga yesi, of kande sonten, sonten yu no e ferstan. Yu e ferstan nanga wan alamala. Misrefi. Misrefi. Mi no lei, mi no puru misrefi. Winsi titi de. Ma yu sabi titi de, konfo de, ma yu abi a yorka èn dati a yu. Un ferstan? Èn un sabi a yorka abi positief nanga negatief. Yu ferstan? Èn sonten a negatief wan e hari. Ma te yu hari go na wan sei, yu mus hari kon baka na a positief fasi èn yu mus aksi pardon efu yu du wan sani san no musu pasa, san yu no musu du. Yu ferstan? Èn dati pasa de. Ma a belangrijkste san mi wani taigi unu tu, brada sisa, na lobi yusrefi, bribi ini yusrefi èn bribi tapu a Nana Tata. Luku wi leki libisama, un wani furu, heel veel un wani. Maar un no man kisi ala sani san un wani. Omdat san ede, a no dati de tapu yu pasi. Yu ferstan? Èn dati na a bigi sani san wi leki libisma e denki son leisi taki, yu e yere taki wan lo sma e taki, grontapu no prati nanga leti. Fa den e bedoel, grontapu no prati nanga leti? A grontapu poti na fasi. Na unu libisama e prati unsrefi. Yu ferstan? Un libisama teki a manipulasi san tra libisma e kon poti tapu tapu. Èn pe tra libisama wani prei basi over wi libisama. Èn dati de, dati e psa, dati a na miljoen yari a sani dati de. Mensen, mi e dringi wan kroto watra, na echte kroto watra, na wan sortu kroto watra, mensen, neem me niet kwalijk. Pardon, mensen. Mensen, Titi taki, taki a breiti. Mi no sabi san e psa ini a dungru. San ede mi de so switi, switi lobi so. Yu ferstan? Èn san ede Titi e taigi mi so, taki a breiti. Dati wani taki, wan sani e pasa. Den man taki wan sani e pasa, sani e pasa. Ma en go wan, mensen. A sani san mi e taigi, san mi wani taigi un tu, brada, ini ala sani san mi e taki, ala san mi e tyari mi moksi kon na wan tu. Luku, a grontapu prati na fa a mus prati. A grontapu, kon mi taki so, a grontapu no prati. Na wi libisama prati, e prati unsrefi. A grontapu de na fa a musu de. Yu ferstan, brada sisa? A dati, klaar case, no wan tra sani no de. Ma a sani fu unu tu, brada sisa, de so taki, un lobi suku san no de. Un wani sani san un no mus abi, un no mag abi. Èn dati na wan problema. A bigi sani san yu mus aksi yusrefi èn san yu wani, taki yu nanga yusrefi de na wan. Dati yu kan arki na yusrefi èn du san yu e taigi yusrefi. Èn bribi na ini a bun fu yu anga Nana Tata. Efu yu mus dini yusrefi, dini yusrefi. Yu musu dini yusrefi. Want efu yu no e gi yusrefi nyan dringi, efu yu no e wasi yusrefi, san o psa nanga yu? Want yu sabi sma e taki wi e dini, wi e dini, un konfo sma e dini. Ma densrefi a konfo sma. Den go a kerki, den go a den tempel, den go a ala presi, san den du dape? Unu, wi e gebruik natuur. En daarom a natuur moi gevaarlijk. En daarom den busi fu unu, te un go ini a busi toch. Te yu waka go ini a, kon taki langa ten yu no go a busi toch, yu no si busi, yu e go a busi, winsi wan park yu go de. Te yu go ini a park yu e firi so. A gersi ala hebi sani de na yu tapu mopo. A gersi a problem san yu ben abi gwe. Yu ferstan, brada nanga sisa? Mi no sabi efu un sabi a firi dati. Ma un kan feni a fasi dati, un go ini wan park, pe busi de, pe a kowru srafi. Un sa de na dorosei kondre. Sonten yu abi presi pe busi de, un kan waka. Ma te mi e taki, mi o taki abra Sranan kondre busi. Dan yu mus arki bun, te yu go a wan obia kampu toch. Pe yu si pe den man lobi tyari yu go? A busi den man e tyari yu go. Omdati a busi abi ala sani dape, abi libisama, abi yorka, abi konfo, abi meti, leki wi. Yu ferstan? Dan mi e taki a busi abi sama. Èn a busi sama, wi e kari busi sama. A no den sma fu tapusei san den kari den busi, den man e taki den buskondre. No, dati no buskondre, dati sama gewoon. Yu ferstan? Na san sali, na manipulatie san sma poti ini den. Yu ferstan? A daarom den e kari densrefi busi sama. No. Den busi sama na den sma san e tan. Te mi e taki busi, mi e taki busi te yu go ini en. Yu no e si a kandidu, yu no e si a son, yu no e si a loktu. Yu ferstan? Dape den sama disi e tan. Dati sonten, sonten den no sabi no wan sama. Sonten, sonten wi e yere taki sama lasi a busi, den no e feni den moro. A no lasi den lasi. A busi teki den. Yu ferstan? A busi teki den. Èn den brasa a busi. Den sama dati no wani kon baka, no wani kon mindri sama moro. Bika a busi libi, te un no sabi. Kande un prakseri, un san wi e libi dyaso, na disi sani. A busi libi na moro gaan, gaan, gaan switi libi. Pe den sama dati de, den yesi, den ai, den mofo. A no de leki fu unu. No. Den si ala sani. Dan wi, efu konfo no gi un ai fu si, no gi un noso fu smeri, un no man si. Yu ferstan, brada sisa? Èn daarom toch, te yu si den obiasma e tyari yu go a busi. Sonten den trai tyari, son wan fu den e tyari yu go a busi. Ma den no sabi noti fu a busi. Bika te yu e go a busi, yu mus sabi fu a busi. Te yu e go a busi, yu abi fu go èn teri na busi na fasi. Meki yu leki obiasama, leki efu kon taki yu a no obiasama, yu no waka suma go ini wan busi, dan yu no teri a busi na fasi. Dan yu no bari a busi odi, dan yu no taigi a busi yu e waka kon. Ma winsi yu no du dati, den sabi dati yu e waka kon. Ma te yu e go a busi, yu e go du wan sani. Te yu e go du fu meki taki ala sani waka na fasi, dan yu e teri na busi na fasi. Dan inki wan sama, inki wan obiasama. A no alamala sabi. Fosi wan obiasama tyari yu go a busi, kande wan dei a fesi of tu dei na fesi, e go a busi fosi a tyari yu go. Want a mus go du en sani san a mus go du. A mus go teri na busi na fasi. A mus go taigi a busi taki o, dati o waka kon nanga wan pikin fu a busi. Èn san o psa, san o psa. Yu ferstan? Efu a no du dati, na wroko san yu o go, na san san a taki san yu o go du dape, no kon psa na fasi. Èn yusrefi san mus go, go wasi kande of go poti wan tan of go ini wan sani san yu mus go du, yu o firi en tu. Den bigi sama fu yu o ferteri yu, o taigi yu san musu pasa tu. Èn san yu o go miti dape tu, bikasi mi o taigi yu wan sani taki, leki fa mi taki, yu abi disi dati ini a busi. Èn a mama fu a busi, a tata fu a busi. Kande sonten sonten a waka kon, ma sonten sonten a seni trawan kon miti. Èn dan ala ten yu go ini a busi, ala ten wan busi sama, wan konfo, wan yorka, of wan meti o waka kon miti yu. Sonten efu yu poti ai luku, of yu poti yesi ati, dan yu o si. Dan yu o yere tu, dan yu o smeri tu. Bika un sabi taki ala sani abi smeri. Wi leki libisama abi smeri. Sonten sonten kande un sabi. Wi abi smeri. Wi abi smeri. Dati wani taki den san de ape ini a busi, na abi den smeri. Yu ferstan, brada sisa? Èn dido dido, san mi wani taigi un tu, brada sisa. Fa mi taki disi tan a fesi kaba taki busi switi to, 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 te. Switi te. Sonten sonten te yu go a busi, no wan mopo iti a busi srefsrefi. Mi no sabi efu un sabi abra unu san, brada nanga sisa, san go a busi. Te un doro, a gersi taki no wan mopo iti a busi moro. Yu ferstan? Yu wani sidon sribi. Mi e luku nanga den sneki tu, yere. Nanga tigri. Den sani no e frede. Sneki nanga tigri. No, no, mi no e frede na busi. No, no, mi no e frede noti. Ma te yu kon tapu sneki. Mi na eerste man san e lon. Ma mi o taigi wan sani, mi e go a busi. Mi e go a busi. Omdat san ede, na bribi san mi abi tapu Nana Tata. Èn bribi san mi abi tapu a obia fu mi. Unu san de, dan sonten un no abi obia. Ma un abi konfo. Dan un bribi tapu den konfo fu unu. Dati wan. Taki te yu go ini a busi, no frede tigri, no frede den sneki leki mi. Bika san o pasa. Èn dido dido, na a fasi fa yu e waka go ini a busi, na dati a sani de. Bika te yu o go èn yu anu krin, ati krin, ala sani o krin te yu bigin waka go ini a busi. Den konfo, den yorka, den sama san de dape, o meki taki ala sani wai. Kande sonten yu waka sisa wan sneki, no sabi srefsrefi. Kande sonten sonten wan tigri e luku yu. Ma no e kon meri yu. Want yu sabi, solanga yu poti futu na a busi, bam! A busi wiki. Ala san wiki na a busi. Den sabi wan sama e kon ini a busi san no dya. Ma den sani, den konfo san e waka nanga en, dan afta. Den o kon miti den, den o kon miti den. Omdat san ede, kon taki wan busi ingi. Hanka na Robi, hè? Na Robi o go a busi. A kon a busi ingi tu. Dan Hanka na Robi tu. En o bo waka kon a fesi. Dan wan dei tu fesi, tu dei a fesi, dan o go a fesi. Dan o go bari odi na a busi, go bari odi de gi den bigi sama dape. Dan sonten sonten a go a posu fu en. Pe a ben hanka, bifo a waka kon a Robi. Dan o go ferteri tori. Dan o go taki san o pasa. Want yu denki a zomaar yu o go ini a busi, zomaar san o pasa. No. Na a busi ingi gi a boskopu taki yu mus go a busi. Yu mus go du so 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 ini a busi gi mi. O no meki waka go. Go un so go ini a busi. Sondro a no go bari odi. A go taki en tori. Want un sabi wan basi de, wan tata de, wan mama de ini a busi. Dan yu mus lespeki den. Yu ferstan, brada sisa? Èn dan sonten sonten te yu go a busi tu. Pardon mensen. Te yu go a busi. Ini ala ten te yu go a busi, kon taki wan obia sama tyari yu go a busi. Ini ala ten yu mus gi ai luku. Yu mus gi yesi fu ati. Yu mus gi noso fu smeri. Bika sonten, sonten, a momenti yu waka go ini a busi tu, dan wan konfo of wan yorka o kon waka miti yu. O verwelkom yu, mi e taki verwelkom yu ini a busi. Dan yu o si teken, sonten yu kan si wan lagadisa, wan vlinder. Sonten, sonten wan alata fu wan moismoisi bei. Yu ferstan? Èn sonten, sonten na smeri san yu o smeri tu. Ma te yu si den sani dati, yu no mus taki. Te yu smeri, yu no mus taki. Te yu yere, yu no mus taki. Want sonten, sonten a yere san yu o yere, yu o yere sama o bigin e taki. Ma yu o luku, ma yu no man si no wan sma san e taki. A taki san yu o yere, yu no man ferstan en kande. Ma sonten, sonten yu kan te na konfo fu yu. A ingi fu lobi meki a ferstan. Yu ferstan, brada sisa? Dati na den bigi sani san te yu e go a busi, san yu abi fu poti yu ede, poti yesi, poti noso. San pasa, bikasi sonten, sonten na fa yu waka go ini a busi, a konfo bari ede, a ingi bari a lobi ede direct. Bro, bari, ho, ho, ho. Hey, dati moi yara. A sani dati moi yara. Hey, fa yu waka go ini a busi, a lobi bari. Hey, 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 hey. Ho, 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 ho. Èn dape a obiasama. Dape a wroko fu a obiasama bigin now. Wan dei te lobi a busi ingi bari tapu lobi. Dan a ingi fu a obiasama waka kon tu wan taa bari, dan o taki en tongo. Èn dan a obiasama mus sabi taki san bari dya dati. Bikasi yu kan tyari lobi go a busi, dan a bakru bari tapu lobi. Dan a prei fu ingi. Dan yu abi wan problem dape. Dan a obiasama abi wan problem dape. Ma te a ingi bari tu, dan a tori dati tu, a pisi dati, o de falek switi, falek moi. Dati wani taki, a wroko san lobi go du, o go na fasi bikasi na ingi o kon e tyari, o tyari lobi, a buba go pe ala sani mus de, èn dan a tori e seti na 100%. Sonten, sonten, kande a ingi no bari tapu lobi tu, te a waka go ini a busi. Ma dan a tyari en waka. O tyari en waka. A obia, a konfo de kaba, ma a no bari kon krinkrin ete, ma de na skin. Want yu kan si, kande sonten lobi skin e seki of e suku fadon. Of e waka skin so wan fasi, waka wan fasi. Ma dan a e waka, a e waka. Want a obiasama. Kande sonten a opdracht san o gi lobi fu taigi en taki san a musu du. Dan a obia o waka gewoon bij. A e wakti te lobi stop. Pe a mus stop fu du san a wani. Kon taki a wan watra, son leisi a obia kande, a obiasama seti a watra kaba na wan presi kaba. Of sonten, sonten, kande a wan gudu. A ingi wani meki lobi go teki na busi. A kan de ala sani. Bikasi sonten, sonten a sreka e wroko ala sortu fasi, èn san e mus pasa ini a busi de ala sortu fasi. Yu ferstan? Èn daarom toch, brada sisa, den busi konfo yorka libisma dape. Den man taki, waktiman de a busi. Waktiman de a busi. Sanede waktiman de a busi? Omdati yu abi presi, te yu go a busi, yu no kan doro dape. No, yu no man doro dape. Wan voorbeeld, a kantasi. A kantasi na wan. Te yu waka go ini a busi, èn kon taki de 1 kilometer verwijder fu a kantasi. Kande wan halfu kilometer kon poti so. Leki fa mi taki, na fa yu poti futu ini a busi, a busi wiki. A no taki a busi ben sribi. Ma ai, ala ai fu a heri busi de a tapu yu. a de tapu yu. Den luku fa yu o tyari yusrefi, fa yu o waka kon ini a busi. San na a sani fu yu. Sonten sonten a taki e taki kaba, zodra yu waka go ini a busi a taki e bigin taki. Sonten yu abi yesi fu ati. Futu e waka ini a busi kaba, yere futu stap kande yu kan ati, yu kan yere. Efu a bigisma fu yu gi yesi fu yere. Yu e yere a futu. Dan kande plotseling a heri busi bigin seki. Te mi taki seki, winti bigin wai gevaarlijk ini a busi. Winti bigin wai, hebi winti wai ini a busi. A konfo dape. Konfo dape. Dan kande sonten sonten miti wan tigri ini a busi. Yu no mu lon. Yu no mu lon. Bikasi sonten sonten na tigri, na dyaini kon meki yu kon, te yu o kon ini a busi moro fara, dan en o begeleid yu go ini a busi moro fara. Dan sonten sonten den so obiasma e tyari sama go a busi, den sama e lon go ini a busi. A obiasma no mu lon na en baka. Meki a go. Meki a go. Dan yu bari, ai go. Go baa o. Sa wakti. Ya, no du noti. A obiaman sabi san e pasa. A obiaman sabi san e pasa, na a obiaman sabi san a musu du efu a wani meki kon baka. Ma efu a obiasma taki yu libi en, meki a go, kon un drai gwe baka. Dan na drai yu e drai gwe baka. Bikasi a sama dati, a konfo sa teki en tyari gwe, a konfo tyari en kon baka. Bikasi sonten sonten san a konfo tyari en asi fu go, go du, libisama no mu sabi, libisama no mu si. Na asi wan mu si. Sonten sonten un sabi sama e dyompo a liba, te den e dyompo a liba den opo te wan tra sei, of sonten den no e kon a dei dati. Den tan omen dei a liba. No dyompo taki yu o go baka sama. Yu o dede. No go dyompo aba sama, bikasi no, a dyompo yu o dyompo, yu no o si en, winsi yu go suku en, yu no o si en, a dati a no de ape ini a liba. Èn winsi yu go ini a busi, waka taki yu o lon baka sama. Kande fosi yu lon wan pikinso, a sma verdwijn. A libisama dati verdwijn. Bika a sma dati a no libisama moro a pisi dati. A konfo e waka anga en now. Na yu sa konfo no daai koko. Dan yu taki yu o lon na en baka. Ala yu o go lasi yusrefi ini a busi. Dan mi o taigi wan sani ya, brada sisa. Un no meki fowtu anga busi yo. No meki fowtu anga busi. No denki taki san yu no e si, san yu no e yere, san yu no e ferstan, noti no de ape. No. Ini ala momenti. Pe yu snapu nownow de tu, pe yu sidon nownow de tu. No meki fowtu taki no wan sani de a lon. Altijd, ini ala ten, yesi e arki. Ai e si. Ini ala momenti. A sani dati. Èn dan toch, brada sisa, a moi fu a busi toch. Fu den busi sama anga den konfo anga den yorka. Efu yu wani, yu kan go a busi iniwan ten. Ma efu yu wani moro switi, tyari wan dringi kon. Wan osiyada, wan blaka biri. Winsi wan na trobi. Of wan Pompeia, of wan Florida water, of wan kokopemba. Te yu waka ini a busi, fa yu waka go, yu poti futu, taki odi odi. Yu e bari odi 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 baya, busi mama, busi tata, mi e bari odi baa. Un alamala san de a lontu, lespeki pikin doo. Mi a luku, mi a tiki anga ala lespeki fasi anga sakafasi. Mi e bari odi. Mi kon du so, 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 so. Ma luku baa o, o baka gi mi baa. Ma luku baa ya, lespeki sakafasi luku. Ma mi abi wan dringi dya. Un paati, un san e dringi en, un teki kba. Alikiman, wan smeki, wan smeri switi, luku mi dya. Dan wi koki. Dan yu trowe so, trowe so, trowe so. Dan yu poti kisi rest. Dape, a pisi san yu e du dape, a wan bigi sani, omdati yu tyari wan tangi go gi den. A sani dati a wan tangi. Luku, mi o taigi wan sani, brada sisa. Son libisma, son obiasma, èn libisma e taki pai. No wan libisma tapu a grontapu dyaso no man pai wan konfo, wan yorka, nana tata. Libisma yu kan pai fu fromu den. Ma wan konfo, a wroko san den e du, a yepi san den e yepi unu. Yu kan seri a heri grontapu, yu no kan seri a gron, yu kan seri ala libisma ini a grontapu. Ala meti, ala sani. A no sari. A dido dido yu e gi wan tangi. Wan tangi nanga ala lespeki nanga sakafasi. Yu ferstan? Omdati a no abi fu de wan bigi tangi, a no abi fu de feifi blaka biri of feifi kokopemba of san. Na a sani san yu e tyari go, dati nen. Winsi a wan pikin kokopemba. Den bigi sama, den sama, den konfo, den yorka o teki en na fasi. Den o teki en nanga ala grani nanga ala lespeki fasi. Want sonten, sonten, son leisi, libisma e prakseri te a sani de bigi bigi, a moro bun. No. Konfo no e luku a bigi. A e luku yu ati. A e luku yu anu. Èn winsi a bigi, ma yu e bribi. Yu e bribi san yu e tyari kon gi mi. Yu e tyari kon nanga krin ati, nanga krin anu. Of yu e tyari en kon bikasi yu wani wan sani. A dido yu e tyari en kon gi mi. Yu e tyari en kon gi mi bikasi yu de a nowtu. Dan yu e tyari en kon gi mi. No, no. Te wi e du, wi e du nanga lobi nanga switi. Ferstan, brada sisa? Luku den busi, konfo, yorka nanga libisma san de ini den busi disi. Sonten, sonten, te yu no sabi san e pasa ini a busi, te yu no go a busi noiti, yu no kan taki abra busi. No, no. Yu abi fu go. Èn dan te yu go, kande sonten, sonten yu wani go ala dei, ala momenti yu wani go ini a busi. Ma sonten, sonten, efu yu skin e taigi yu taki tide yu no mu go, dan yu no mu go. Of yu mu go, ma yu mu go sowan ten, sowan ten. Omdat san ede, sonten, sonten, sani e pasa ini busi, dati wi leki libisma, leki konfo, leki yorka, no mu de dape. Ferstan, brada sisa? Omdat san ede, ini a busi yu abi wet en regels san yu mus volg. Konfo, yorka, libisma. Wi e prakseri a busi na gewoon. No, no. No wan busi na gewoon. No wan busi. Sonten wan busi kan de, ma na wan beri pe dape. San yu kande no sabi. Ma sonten, sonten, den konfo fu yu o taigi yu taki luku a presi dyaso, yu no mus kon dyaso sowan ten, sowan ten. No go aksi san ede. Èn dati na a problem fu unu. Un wani sabi altijd san ede. No. Efu a konfo, efu yu skin piki yu taki no du disi, no du dati. Sonten den kan taigi yu, ma sonten yu mus libi a sani dati. Fu sabi san ede. Omdat san ede, brada sisa, San mi wani taigi unu taki, ini busi sani e pasa sonten, son dei, son neti, son yuru fu a dei anga neti. Want un sabi sonten, sonten, efu yu wani si wan dyaini, toch? Efu den kon, mi a go ala, kon blaka sani so na fasi. Efu den konfo wani meki yu si wan dyaini, of efu a dyaini wani meki yu si en, kon poti en so na fasi. Dan o taigi sortu yuru anga sortu dei, sortu neti yu o miti anga en. Na leki, kon mi a gudu a stori disi unu, arki bun. Na leki den sama san e go teki bakru na busi. Yu denki na plotseling opo tapu, yu o go na busi e go teki wan bakru. Efu yu sabi den dape. Ma sonten yu abi dei nanga yuru nanga neti san yu o go teki a bakru. Èn yu sabi pe a bakru o de, èn o ten a bakru o sani dape of o kon dape. Ma dan den sani disi, den man anga den uma e go onderzoek, e go a busi a fesi, e go kruderi. Na leki a obia sama san e wroko gi yu. E go a busi wan dei of tu dei of a dei of a mamanten, want a sa kon taki baka na yu o du sani of a mamanten of san. E go a fesi. Wan dei a fesi, e go krutu. A so den sama disi san e go teki bakru a busi, den go krutu, den go miti anga a konfo a busi. Taki sowan dei, sowan dei wi o kon anga sowan sma, sowan sma. Wi o kon du so, wi o kon du so. Dan mi o taigi wan sani, brada sisa. Mi no taki a huiswerk. A wroko na fesi mus de a basis fu ala sani. Kon mi gi wan voorbeeld. John go a Ricardo. Ricardo a obia sama. Dan a konfo fu John sori taki a mus go wasi wan watra a busi. Mus tyari en go a busi go wasi. Ricardo, bun, un taki munde a wasi o wasi tamara. A betekent, a mamanten a no wasi o wasi na bakana. A mamanten frukfruku, Ricardo abi fu go a busi. Go sreka a presi, go sreka ala sani, go taki a busi mama, busi tata, anga ala den konfo. Taki san o pasa, èn pe a watra mus sreka. Want yu no go waka wan fa den kari en, wan prapi go ini a busi gewoon, dan yu o luku luku, yu o seti. No. Yu mus krin a presi pe a watra, a prapi o sidon. Yu ferstan? Dan a wroko bigin, dan ala sani e seti dape. Te a yuru doro no, dan Ricardo e teki John taki kon gwe. Èn dan sonten, sonten, a fasi fa den o waka go ini a busi o de tra fasi kande. A no de dati yu o waka go ini a busi, no. Ricardo sabi fa a mus waka tyari John go ini a busi go wasi. Sonten kande a mus pemba en heri skin. Sonten a mus tai en skin anga luwangu tei. Sonten a mus du, a mus weri so. Ala so sani de. Ala so fasi de. Èn dan wan tu, brada sisa. Efu wan obiaman tyari yu go a busi of a taki, ei, wi o wasi a busi, ma wi o wasi sei a busi, ma un no man go ini a busi. Dape yu mus akti taki no. Èn yu sabi yu mus go ini a busi go wasi, ma a man poti sei a busi fu wasi. Yu no de ini a busi. A man, ya, a busi de leki dyaso, ma un no go ini, yu kan wasi leki dyaso sei a busi, a na sem, a na sem. A watra dati no mus wasi a watra. Bikasi a konfo fu yu taigi taki yu mus go ini a busi. Sanede a obiaman no wani go ini a busi? Omdat a obiaman no sabi a sabi fu a busi. Of sonten a obiaman anu doti, en ati doti. Dan a no wani go ini a busi. Bikasi efu yu anu doti, ati doti, a no de a krin, dan yu go ini a busi, san kan pasa nanga a obiaman ati? Of sonten, sonten a obiaman kisi wan boskopu taki a no mus go ini a busi. Want efu a go ini a busi, a no o komopo baka ini a busi. Pardon, mensen. Èn dape san mi e taigi un tu, brada sisa. Un mus sabi taki a obiaman mus wroko san yu konfo taki fu du. San yu konfo taki mus du, dati mus pasa. No wan tra sani. Efu wan sani kon, want a konfo fu yu. Ma yu si mi o weki kon a kronto even. Efu, pardon fu dati. Efu yu no man go ini a busi, of a obia sama no man du a wroko gi yu, dan yu bedank en. No wan dwengi dwengi no musu de, yu mus bedank en. No wan taki taki no mus de, bedank en gewoon. Èn no meki a kon taigi yu law. Taki a no, yu na a fasi fa yu mus wasi na so. No, no, no. Omdat efu yu, pardon mensen, efu yu go wasi toch, a yu o bari, a no a obia sama o bari. A yu o bari. Sonten sonten a obiaman kan kisi sma tu. Ma suma o bari moro na yu. Bika a yu tori. A yu sani. Na san a konfo aksi fu yu fu du, a dati yu abi fu du. Dan a obia sama no kan kon taigi yu taki ya, is goed. Un kan wasi dyaso, no. Helemaal niet. Mensen, na vaseline mi e poti gi mi, mijn lippen worden droog, hè. Èn daarom mi o taigi un, brada sisa. Yu si a busi. Yu si a busi san de. Winsi a Koroni busi, winsi a Broko, Bofo Brokopondo busi. Winsi a Sipaliwini busi, winsi sortu busi. Yu abi fu teri en. Yu abi fu teri en na fa. Yu abi fu gi grani. Èn a bigi sani tu, brada sisa. Dan mi o kon tapu a sani sei. Te yu de ini a busi, kon taki yu wani go, yu no go na obia, yu wani go ini a busi tu. Dan yu si wan sani, yu si wan konfo, of yu si wan yorka, of yu si wan sama. Kande sonten sonten, a pisi dati, kande konfo bari en ede. Èn kande san kan pasa nanga yu tu, yu no man membre noti san pasa. Omdat san ede, sonten sonten yu no mag sabi san pasa a momenti dati. A momenti dati yu si a konfo, yu si a yorka, yu si a sama. Ma pisi tori dati yu no mag sabi, omdat san ede, san ede yu e fergiti tu, omdat den konfo no wani meki yu tyari a tori go na doro. Èn a pisi san den meki yu si, meki yu yere, meki yu si, meki yu smeri tu, sonten sonten. A wan sreka yu go teki, a sreka dati. No wan libisama no mag sabi a sreka dati. No wan libisama no mag sabi san pasa ini a busi. Dan sonten sonten a pisi dati e mopo uit yu ede. Sonten sonten wan pisi o tan, dan yu o man membre. Ma den tra sani san de, dan so, tra sani de san yu kan sabi, a trawan no kan sabi. Daarom sonten sonten te yu si sama dyompo go na liba, te den kon baka, so den no sabi san pasa. Sowan fu den no sabi pe den ben go. Sonten sowan fu den a konfo e meki den hori wan pisi nomo, den kan taki mi go si so, mi go si so. Èn sonten yu mag taki, èn sonten yu no mag taki tu. Omdat mi o taigi wan sani, brada nanga sisa. A busi abi furu sabi san wi libisama no sabi. Furu sani de san wi no sabi. Un sa de a doro a busi, dorosei fu a busi. Na te yu go tan wan pisi ini a busi, of te yu e go na ini a busi furu leisi, leki wan libisama nanga konfo, of wan obiasama san e go a busi furu leisi, den sama dati e kon kisi a gwenti fu a busi. Èn den konfo, den yorka, den libisama e kon kisi a gwenti fu a sama dati. Yu ferstan? Dan sonten wantu sani a sama dati e leri ini a busi. Èn wantu sani den konfo, a yorka, den sama e sori a libisama dati sani. Ferstan, brada sisa? Èn daarom, yu si den ontiman toch, den man dati kan taigi furu. Sanede den man dati kan taigi furu? Sanede den man dati no e frede? Omdat sanede den sama dati abi konfo na ini den. San e waka nanga den. Èn den konfo, den yorka, den libisma ini a busi teki den na den fasi. Dan sonten, sonten den sama dati sabi furu fu a busi, san wi sa de na doro no sabi. Èn a no ala sani fu a busi san den go leri den taki tu. No. Yu o prakseri den taki ala sani, no, den no taki ala sani. Bika sonten, sonten sani den no man taki. Èn den sabi tutu fa den mus waka ini a busi. Yu mus sabi wan ontiman abi fasi fa yu waka ini a busi. Yu denki den go zomaar ini a busi, den sabi. Den sabi pe den mus go èn pe den no mus go. Omdat sanede, sonten, sonten den miti sani ini a busi. Den miti. Efu wan yorka, wan konfo, wan libisama, wan hori a busi, a hori gewoon. Ma a mus kisi na a mofo fu a nana tata, nanga den a basi fu a busi, a mama fu a busi, a tata fu a busi. Èn sanede, want mi o taigi yu wan sani toch. Te yu si sma e go a busi go lasi, a no zomaar. A nana tata gi opdracht fu hori a sma disi. Fu meki a libisma disi kon noiti moro mindri tra libisama. A mus tan ini a busi. A yuru fu en fu go a sabana no doro. Ma den no kan teki en libi, no. Èn nana tata no wani teki en libi. A wani tyari en go a busi go tan. Dan sonten, sonten yu si son libisama, na den kon baka, omeni yari den kon baka na libi lontu sama baka. Èn dan sonten, sonten den no man ferteri noti fu a busi fa den ben libi. Omdat sanede, sani pasa, of a sma dati mus ben go leri wan sani fu kon mindri wi libisama baka. Ferstan, brada sisa? Èn san mi wani taigi unu toch, brada sisa. Yu si den yorka ini a busi. No? Kande sonten, sonten yu kan snapu leti, den snapu leti yu fesi. Ma a smeri fu den yu o sabi. Want den o meki yu smeri taki den de dape. Trutru. Te wan yorka de, wan busi yorka, kon kari den so, wan busi yorka. Yu leki libisama sa go ini a busi anga den konfo fu yu. Den konfo fu yu o meki yu sabi taki, ei, wan yorka dyaso. Of dyaso a wan berpe dyaso, a sabana dyaso. Yu no mus tan dyaso, yu mus gwe dyaso. Want sonten, sonten efu yu tan, kande sonten yu no waka kmopo uit a busi. Of sonten, sonten yu o si. Èn dan te yu si, kande te yu go baka uit a busi, dan yu abi fu du sani, yu abi fu go a wan obiasama. Bika sonten, sonten kande den bigi sama strafu yu, den yorka strafu yu. Omdati yu sabi a sani fu wi libisama toch, brada sisa. Un tranga yesi. Un tranga yesi zodanig dati sonten, sonten winsi un kisi poupou, toch un e waka go pe un no mus waka go. Toch un e du sani san un no musu du. Yu ferstan? Dan sonten, sonten den konfo, den yorka anga den sama ini a busi e strafu yu. Sonten, sonten den e meki yu lasi na busi kande fu wan dei, tu dei, dri dei. Fu soso strafu yu. A kan taki san e du en. Ma no en wan. Furu konfo e du en ini a busi. Ferstan, brada sisa? Ma mastermind na kantasi. Wanti Ini wan presi pe wan kantasi de pe libisma sabi. A heri presi, ala presi sabi a o taigi taki yu no mus go dape so wan presi, bikasi wan kantasi dape. Ma yu sabi leki fa mi taki, libisma tranga yesi, den wani prei taki den tranga disi, den du dati. Den te den e go, dan den pupu. Sani e miti nanga den. Sani e miti nanga den, omdati san ede, den no volg a regel. Èn den no arki densrefi tu. Èn dati na a belangrijk sani tu, brada sisa. Wi leki libisma, un no wani arki sonten na unsrefi. Winsi wi e si, want son fu unu, brada nanga sisa, wi e si a fesi. Wi e si a fesi, wi e si a baka. Wi e smeri, wi e yere. Ma winsi wi e yere, winsi wi e smeri, winsi wi e si, wi e prei dofu, wi e prei tapu un ai, tapu un noso. Èn dape na a problema e kon. Dan later e wiki wan sani, dan sonten sonten un no man dresi. Un no man dresi. Omdati san ede, na wan sani san no ben mag pasa. Èn un meki a pasa. Un meki a pasa, èn a sani dati na wan problema. Wan bigi problema, brada nanga sisa. Yu sabi san a moi sani te yu e go a busi fu go wasi, toch, brada sisa. Na te yu doro ini a busi, toch, brada sisa, dan yu e yere sani, yu e yere takitaki. Mi no taki a libisma. Ma sonten sonten, a dyesi libisma taki, e taki. Ma no libisma e kon over e taki. Ma e kon over gi yu na libisma. Dan sonten sonten, dan yu e yere waka e waka kon. Dan sonten sonten, a dyesi a busi e broko opo. A dyesi pe yu e snapu, a gron e siki. Ma siki san e siki, yu e firi taki a e siki, na a skin fu yu e siki. Èn a siki san yu e firi siki so, dan a konfo e bigin waka kon a yu tapu, dan a konfo bari kon a yu koko, bam! Of dan sonten sonten, dan plotseling den e opo, den e bigin singi wan singi. A singi san yu e singi toch, san konfo poti ini yu ede. Na singi dati a wani meki yu singi. Èn sonten a obiasma èn den sma san de a lontu mus singi. Dan a bigisma e waka kon. Èn te a e waka kon, dan a heri gron e seki, e bogo bogo, a busi e seki, bup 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 bup, winti e wai, bla bla bla. Te a e bari waka kon, dan konfo e bari waka kon. Dan konfo go gi tangi. Dan konfo wasi ensrefi. Dan obiasma e snapu nomo, e luku. Dati na a moro switi sani san yu leki libisma kan firi. Èn dan yu kan taigi yusrefi taki, di mi go a busi, di mi kon ini a busi, èn di mi e mopo now uit a busi, mi e firi bun. Èn ala sani waka na bun fasi. Respeki. Want dati na a moi fu a tori toch, brada sisa. Na te a konfo waka kon, kon du san a ben gi a fesi dati musu du. Dan ensrefi kon du a du. Yu ferstan? Dan dape toch, brada sisa, yu leki libisma toch, yu kan taigi yusrefi taki, ei, san pasa dya, mi no kan taki a no san pasa. Èn yu no kan taigi taki mi no e bribi 100% tapu Nana Tata, èn tapu san mi si, èn san de na mi. No. Srefisrefi. Want sonten sonten, brada sisa, a konfo no abi bari na tapu yu ede waka kon. Ma a konfo kan meki yu si. pe a snapu. Yu ferstan? Yu kan si soso. Of yu kan smen nomo. Yu ferstan? Èn taki. Èn a firi san e waka kon ini yu. Dati na ala sani. Na a fasi fa yu e firi te yu de ini a busi. Èn a fasi fa den konfo kon brasa yu anga den yorka anga den libisma kon brasa yu hori ini a busi. Èn ferwelkom yu ini a busi. Dati na a bigi sani. Dati na a bigi. Wan sonten sonten wi e prakseri te un go a busi mus bari. Nono. Nono, no. Na waka san yu e waka go. Na firi san yu e firi. Leki fa mi taki. Dati na den sani. Dati na den sani. A no te yu go a busi yu e bari ho, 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 ho. Dan sonten sonten taki a dati noti no de. Ma tu sabi libisma e acteer toch. Fuu. Sei. Mi si wan sani wan dei. Di mi si a sani, mi taki san ede den sma disi e poti den sani tapu YouTube, Facebook, hè. Wan sisa kisi wan konfo, a taki a e kisi a busi ingi, no? O no, a ben kisi. Fosi, wan te mi taki kisi, dati betekent na en e kisi, a konfo no e kisi en. Dan mi denki a kisi fodu fosi. Yu e si en anu e go so, en anu e go so, a si den e drai ala. Na soso anu yu e si. Mi taki, o. A plus na a kisi ingi. Fosi a kisi ingi. Dan a libisama, wan kriki ben de ape. Lon go ini a watra. Dan yu kan si srefi taki noti no de ape. Tapu a libisama disi. Want a libisma no dungru, no dungru ondro a waka. A lon go ini a watra gewoon. Te a ingi e bari ete, a watra ingi, a dyopo dyopo. Dan a no opo en ede. Te a ingi of a kromanti dyompo go, yu no si en ede. Ini watra kromanti. Du dati. O no go anga en futu. O go anga en futu, ma o dyompo. Daarom, brada nanga sisa, kon meki den prei furu. Wi libisma, brada nanga sisa, wi e prei furu nanga sani san un no abi. Na sani san no de. Luku, mi o taigi wan sani, brada nanga sisa. Gi den busi sani toch. Konfo, yorka. Anga sama dape. Kon taki i de a ondro a tenti, i de a sani, i de a krin, i sidon gewoon. I no e firi noti. Efu yu wani firi sani, efu yu wani si sani, yere sani, go ini a busi. Dape na a enige gelijk yu o yere sani, yu o si sani. Efu yu, a no kon seisei busi. Waka go ini a busi tyunse, na waka fara go tyunse ini a busi. Ma fosi yu go bari odi yara, waka anga wan sani. Dan mi e taigi yu 100% yu o si, yu o yere, yu o smeri. Ini wan busi. Go ini en. Dan yu o si sani, yu o yere sani, yu o smeri sani. Èn fa mi taki, zodra yu poti yu futu ini a busi, pam, a busi e wiki. A no taki a busi ben sribi. Ma sani de wakti en, leti a fesi ede teki direct. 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 Kande yu no si, yu no yere, ma yu o waka go na wan presi, dan kande sonten doro. Dan yu si a presi krin helemaal. Krin krin. No wan grasi no e gro dape, neks no e gro dape. Dan wan bon dede dape tu. Dan lontu a bon krin tu, ala sani krin. Dan kande den dape saka sidon. San mi wani taigi un, brada sisa. Tide a grontapu prati nanga leti. A busi prati nanga leti. A busi no prati, a busi de. A grontapu no prati tu. A grontapu de, na libisma e taki grontapu prati, busi prati, no. A de leki fa a mus de. Ma te un go a busi, un mus sabi taki no meki spotu. San yu no e yere, san yu no e si, san yu no e smeri. No. Iniwan te yu poti futu, yu mus sabi san de a yu ede, san de a lontu kaba e waka, e luku yu kba. E waka na yu baka, e waka na yu sei, e luku ala sei, e luku kon a grontapu. Brada sisa, daarom toch, efu yu no sabi pe yu mus wasi, of fa yu mus wasi, go a busi. Teki yu tobo, teki yu prapi, tyari en go a busi. Te yu tyari en go a busi, dan yu piki wantu wiri a lontu lontu, dan yu poti na watra. A no abi de furu. Poti na watra. Dan ala den busi konfo, yorka, sama o kon sreka en gi yu. Ma yu no mus go suku sani san yu no abi, san yu no musu abi. Te yu go nanga krin fasi, èn yu wani yepi. Bika sani e fuka yu, sani e dangra yu. Winsi yu no go wasi, teki wan bangi. Winsi yu no teki wan bangi, waka go de go sidon pe yu firi fu sidon. Den e taki nowtu. Dan kande sonten yu si wan konkoni lon so, fiyo. Of a konkoni kon dan luku yu kon. Yu o sabi san a konkoni kon luku yu. Yu o sabi san ede. Of yu si wan lagadisa. Of yu si wan vlinder. Wan glazenmaker, sabi a sani, a pikin sani so. Dan yu frede. Brada sisa, disi mi ben wani gi unu tide. Abra den busi sama, nanga den yorka, nanga den konfo, na ini a busi. Taki un gaantangi, mi e gi den bigi sama fu unu gaantangi di den tyari un kon tide, fu kon arki a program A Konfo na wi sani. Tide un taki abra den busi san abi, èn san alamala abi, libisama, konfo, yorka na ini. Mi e kon bari den brada nanga sisa dape tapu YouTube nanga Facebook. Dan wi o bigin direct nanga Diana Hiwat, odi odi. Henry Dunham, odi odi. Soso lobi ya. Mela van der Vermoeden dape in Zwolle, net vader, odi odi. E spiki nanga sakafasi. Resida Colin, odi odi dape na Tata Kondre. J Cairo, odi odi. Mildred Meinas, odi odi. Jim Lawrence, odi odi. En Mildred Meinas, odi odi, grani spiki nanga sakafasi. En is het Retisha Let, odi odi. Clara Ref, no, Clara OTF. Oh, Ruth Hof, efu a dati na dati. Efu mi taki bun, maar efu niet, mi e taki gewoon Clara OTF. Respeki grani nanga sakafasi, en dan gaan we naar J Cairo. Dankjewel, is van gemaakt van mi vrouw, bika en pidis gi mi. Grani, tangi, tangi, tangi. Else van Dam Rijssen, odi odi. Tangi. Dankjewel, Ramona Misini, odi, no, is Maisini, odi odi. Sorry for that. Melan van der Veer Bakker van Zwolle, odi odi. Brada sisa, mi ben taki mi bo bel wantu sma a weekend disi, maar mijn hoofd deed me niet goed. Dan mi no ben man taki. Daarom mi no bel wantu sma san mi mus ben bel is de. Mi no mag meki pramisi, ma mi e meki pramisi. Hoogstwaarschijnlijk mi o meki mi de bel of mi go doro, niet vandaag, misschien morgen. Ah, no, misschien morgen, morgen zeker. Maar o de lati, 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 lati. Daarom mi no man bel, want ik ben in de ochtend in het werk. Te mi opo a wroko, dan mi e kon relax, dan e de lati, maar dan toch mi e probeer luku suma mi kan bereik. En taki met één of twee mensen, maar ik doe wat ik kan doen. Mi no e du mi best, ik doe wat ik kan doen. Ja, is goed. Johnny John, odi odi dape na in Arnhem, odi odi, respeki grani nanga sakafasi. Raoul Kone Verander, odi, odi. 2 augustus nog ontvangen. Ik denk van wel, mi no luku dati, mi o go, dati mi taki ik ben een beetje achter. Raoul Kone Verander, ma mi o check a wiki disi. A wiki disi, san e kon, brada sisa, mi o suku krin a heri achterstand san mi abi. Mi e pramisi, a wiki disi, a kon taki a mun, a nyun mun san e bigin, want morgen is een nieuwe maand. En dan ga ik doen wat ik moet doen. Ja. Pardon mensen. Oh, firi bun yara. Ja, mi o teki dati, zeker, zeker ga ik dat doen. Yu o yere fu mi a wiki disi, ja? 100%. Iedereen gaat van me deze week horen. Kon mi taki, mi e pramisi ala sma, a wiki disi, ala sma o yere fu mi. 100%. En ala afspraken san un mus meki, ga ik van de week doen. Dat a mun san e kon vanaf morgen, dan alles op alles. Moet de betak alles op, maar a weekend, a wiki disi ben de pikinso sani. Ben de gaan familie even. Maar a wiki san e kon vanaf morgen, of vanaf vandaag, want a wiki bigin vandaag. Den man taki a wiki bigin tide. Dan alles o de tapu baka fa a mus de, ja. Pardon. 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 Hiwat Rofilo, odi, odi. Goed G Klein, odi, odi. Ricardo Baumgart, odi, odi. Brada, lespeki anga saka fasi. Frans Cairo, odi, odi. Mundo Mundo, dape in Rotterdam met vrouw, odi, odi. En zoon, grantangi anga lespeki fasi, mensen. Ini a voorprogramma, fosi mi kon na in de lucht, wi e si dape den keti san a brada disi Gili e meki, waar hij het verkoopt. Efu un de interesse, efu mi taki en bun. Fu un kan contacten a brada disi, en telefoon de, efu un go luku a programma van het begin, dan un kan go contact a brada disi san e meki keti, den keti disi san yu e si dyaso. A weti nanga redi wan, na a brada disi meki, of mi no sabi. Ma a weti dan zeker, a redi wan mi no sabi, mi no sabi. Ma ala den keti san wi e si mi e weri son leisi. Ala son leisi, altijd den keti san wi e si mi e weri, na a brada disi meki den gi mi en. Wan fu den foto, san mi denki a rechter foto, dati na den keti san a brada dati meki gi mi, ala den keti dati, efu un lobi den, un kan kari. Na san un wani, efu un wani wan Kromanti keti, un taigi wan Kromanti e meki, efu un wani wan Apuku e meki, efu un wani wan Aisa, e poti en gi unu na fasi. En san mi e taigi brada sisa, e du en na fasi. Ya, Sonja Boerstam, odi, odi. Respect anga saka fasi. Rana Uma, odi, odi. Ik heb uw bericht gisteren gezien, maar niet gelezen. Mi bo bel yu esde. Maar dan, den fa mi taki, esde dan plotseling mi bere bigin hati mi of san. San kosta, mi no ben firi bun esde tu. En mi ede ben hati mi, omdat seri mi go sribi a neti laat, over 1, dan mi wiki fruku en dan te mi no sribi bun neti, dan mi abi wan sortu ede hati. En a ede hati e tan solanga mi no go sribi, ma te mi abi sani fu du, dan mi no man go sribi, ma fu du den sani. Doordat mi no bel esde den sma san mi ben bel tu, door a pisi dati. En dan ben ini a mamanten a vrouwtje teki mi go du boodschappen, mi tan langa strati. En un sabi fa a de. Umasma na basi, kon poti en so. Mi sei, a vrouw mi, a no taki basi, maar tu basi de ini a oso. Wan fu arki unsrefi. En tu san disi wani, dati wani. A so a libi mus go. So a libi e go. A no taki wan basi nomo de, tu basi de ini wan oso. Son man taki wan basi de, a no tru, tu basi de ini oso son leisi. Yu ferstan? Kon libi a tori dati. Maar ja, maar mensen. Oh, goedenavond, meneer Vien. Dati dei mi dren dati wan alata ben de ini mi ook of oso, fa yu bedoel. Mi teki wan ston, dan mi naki en kiri. Ala bonyo mi broko, broko, odi, odi. Marijke B uit Para. Yu dren wan alata ben ini yu oso. No, alata wan du sani, maar a boskopu disi, a wan bun boskopu. Yu no abi du neks. Dati wani taki san ben de ini yu oso, yu vernietig en. Yu no abi ati ede. Libi a tori so. Oké. San Titi e taigi mi fu taigi. Teki yu wiri, wantu wiri, dan yu wasi yusrefi power. Yu ferstan? Dati wan yu mus du. Ma a tori disi, a boskopu a wan moi tori. Yu ferstan? Èn dan, ma mi o taigi wan sani. Wantu dei na a fesi, yu ben kisi wan boskopu, mi no sabi sortu boskopu. Yu ben kisi wan boskopu. Ini a boskopu dati ben sori san o pasa èn san e pasa. Ma den bigi sama fu yu wroko na wroko fu en, a tori kaba. So san yu abi fu du, wasi yusrefi power. Ini a wasi san yu o wasi, toch, dan yusrefi o firi wan tra fasi tu. Èn dan sonten, sonten yu o si sani san sonten den konfo sori, a kan de sonten, sonten den konfo sori kaba na fesi kaba. San e pasa, dati yu mus hori yusrefi, yu mus luku bun. Yu ferstan? A dati. Ma na leki fa mi taki, a boskopu wan bun boskopu. Yu no abi wan ede. Soso meki wan watra, wasi yusrefi, ya. Want yu de na Para, Para lai wiri. Henry Denham, odi, odi. Super chat, 11:30, thank you. Henry Denham, thank you. Well, me, myself and I. Odi, odi, man, you know what is een banya udu? Now fu taigi yu eerlijk, mi no sabi san na wan banya udu. Mi no sabi. Mi no sabi san na wan banya udu. Kande sama, tra sama sabi, ma mi no sabi san na wan banya udu. A stori disi a wan taki. Te mi taki a wan taki, a wan sani san sonten, sonten, son libisama, son famiri, no? Abi wan sani san den kari wan banya udu. Ma mi srefi no sabi sani. Yu ferstan? Tracy Dorf, odi, odi. André Blacko, odi, odi. Is het normaal om iemand die dement is geen afscheid te laten nemen van een familie die overleden is? A sma dement, ma a sma no e law. Son leisi a sma e lasi en, ma son leisi a sma de krinkrin. Yu sabi toch? Dan mi no e si sanede a sma no mag teki afscheid fu wan sma. No, mi no e si noti. A sma mag. Ja. Ricardo Bougaard, wat is het als je twee houwers naast elkaar staan, de droom aan de muur, zoals die ene op je hemd? Oké, broer, wat is het als je twee houwers naast elkaar staan, de droom aan de muur? Oké, den dren yu e si owru tapu. Leki fa den man de dyaso. Now, fu taki sani toch, a no taki a moeilijk. Maar yu e si den tu owru, toch? Maar a boskopu no de krin. Sanede a no de krin? Omdat yu e si en gewoon na muur. A no taki wan sma gi en, taki oké, mi o go bai den owru. Wan konfo gi mi, mi sribi wan konfo wani den owru. No. A sori gewoon tu owru. Ma den taigi a konfo taki, yu sori mi tu owru, ma fu san yu sori mi tu owru? San mi du nanga den? San na taki san yu wani taigi mi? Bika san a wani taki a wani taigi yu, ma mi no sabi a taki san a wani taigi yu. Mi no sabi. Yu mus aksi. Dan yu o sabi san na a taki, san na a betekenis fu den tu owru. Ya? A bun, lespeki grani. Sentya Garden, odi, odi. Dankjewel. Ik moest u ook hebben gebeld, maar toen dat we taki. Ja. Sranan uma, brada Gino, maar sonduman seti den diferenti posu kaba na ini busi lontu a kampu. Efu yu no sabi a leri san yu e gi now, dan fa a wroko disi waka? Luku, yu abi furu kwakzalvers, toch? E meki sani. Yere no san mi taki. E meki sani. Sonten, sonten, toch? Yu abi son konfo, son a obia kan taigi du so. Ma moro furu wan obia srefi A no abi fu meki no wan posu na no wan presi. Bika a posu fu en na yu. Yu ferstan? Ma sonten, sonten, san e psa son leisi. A obia, son leisi e taki, luku, teki a sma disi go wasi en so wan presi. Yu ferstan? Te yu wasi en dape, dan yu tai so wan pangi na a posu dape, na a bon dape. Maar a no taki taki wan hungan, fa wi e taki a sani. A no taki taki wan konfo hanka dape. Efu wan sani hanka dape, dati wani taki na obia sama poti sani dape. Want den posu fu den konfo bifo den waka kon na obia sama, dan ben de posu na ini a busi of pe. Ma no go taigi taki mi o meki wan sani dan dya mi o go so. No. Want efu a du dati, dan dati taki wan taki ini wan sma kan kon dape na posu fu en. Yu sabi toch. Èn a kan tyari wan lo sani kon. Yu ferstan? Den sama, den obia sama, sabi den posu na den presi. A den meki den. A den sabi san den abi dape. Mi no taki a no bun. Mi no taki a bun. Ma na den meki den. Dan efu den sama tyari yu go na wan posu tu, ini wan presi te wan sama tyari yu go wasi, dan a wan posu, a taki a wan posu, dan yu taigi en taki san de tapu a posu dyaso. Yu musu aksi. Yu musu aksi. Èn yu mus aksi yusrefi, efu mi mus wasi dyaso tu. Daarom brada sisa, te yu e go na obia sama, no tan tiri. Èn aksi yusrefi. Want furu obia sama san de, den meki sani. Den meki sani. Den meki, kon taki den meki posu. Den meki posu san dape a den wan sabi. Yu ferstan? A den wan sabi. Èn daarom efu yu wani sabi, dan yu mus aksi den. Ma mi no sabi san den abi dape. Den wan sabi den sweri. Mi taigi yu wan sani. Sonten moro furu a sweri o de ini den kampu. O de ini den dofu o kon poti en so. O no de na dorosei. No. Efu yu si a wan sani de na dorosei, dan sonten, sonten a sweri taigi den fu go du so wan sani, so wan sani. Dan kande a wan heri tra sani go sidon a poti dape. Yu ferstan? Of kande te dati poti so wan sani dape, dan te sonten, sonten dan a sweri e go sidon tapu a sani dape. Want a sweri kan abra tu. Yu ferstan? Dan a go sidon dape, dan te yu go dape, dan a sweri e du san a musu du dape gi yu. Yu ferstan? Ma leki fa mi taki, iniwan obia sama e meki en kampu na en fa, e du san a musu du, sonten fu manipulate libisama, dan den e du den sani. Ma te yu go a obia kampu, yu e si ala sortu sani, ala sortu posu, leki fa yu taki, ala sortu posu de, ma a de ya so. Ya, dan gaan we verder. Wi o taki a tori na fasi, yu ferstan, sisa. Mi, Marcel en hij. Nog een vraag. Meneer Kino, ik zag een keer in mijn erf een vodou, denk ik. Maar het had letterlijk goud aan die lichaam. Luku. A no ala dagwe sneki san yu e si na fodu. A no alamala. Ma te yu ben si en, te yu si en toch, a dagwe sneki toch. Want te yu si en wan leisi, yu o si en baka. Yu ferstan? Èn den bigi sama fu yu o taigi yu efu a wan fodu e waka dape. Yu ferstan? En daarom, toch brada, sisa, te yu si dagwe sneki, libi den met rust. No go dyugudyugu den. Noti. Efu a wan gewoon sneki, libi en. Efu a wan dagwe, libi en. Efu a wan fodu, libi en. Want efu a wan fodu de dape e waka, of dodon sribi dape, yu o sabi, yu o sabi. Den bigi, alamala sani tan, yu mus bribi na yusrefi. Den bigi sma o taigi yu taki a wan fodu dape. Yu kan aksi tu. Efu yu wani sabi trutru a wan fodu dape tu, go waka go taki nanga en. Te en baya, lespeki grani saka fasi. Miti yu, efu wan sani san mi no sabi, yu sa taigi mi, ma mi e begi, yu kan wai. Ati no, yu e begi en taki efu a kan wai. Te yu waka gwe, yu waka kon baka, yu si a verdwijn. Yu kan sabi a wan fodu. Ma te yu waka go, yu si a sidon dape ete. A kan de wan fodu, a kan de kon wan sneki. Èn yu sribi. Want na taki mi taki tu. Un sabi san dape tu. Yu ferstan? A so. Sani kringi, odi, odi, goeiedag. Alles goed met u? Ja, zeker, 100%. A kan beter gaan, a kan go moro bun. Ma leki fa na tata poti en, a sa e go, a na so mi e teki en, ya. Star Rafael, odi, odi. Dankjewel, Carmen Eiser, groetjes, odi, odi. Jayla Corndobach, odi, odi. Groetjes, Streamer University. Oh boy. Mi drai mi go na mi oma oso nanga wantu sma. Plotseling mi si mi papa na gron nanga wan oma. A oma de nanga langa nangra. Dan mi hari mi p'pa komopo. Dan a ben wani kisi mi na mi futu, dan mi tyapu en puru. Wakti, disi na wan dren sma. Mi dren go na mi oma oso. Wantu sma plotseling. Na mi oma oso nanga wantu sama plotseling mi si mi papa na gron nanga wan oma. Oma de nanga langa nangra, dan mi hari mi p'pa komopo. Dan a ben wani kisi mi na mi futu, dan mi tyapu en puru. Now, yu go na yu granma oso. Yu doro na yu granma oso nanga wantu sma, yu si yu p'pa na gron plus nanga wan owru frow. Den suku fu hari p'pa komopo. No, mi no sabi efu yu p'pa de na libi ete, hè. Maar a sani san mi e si dyaso tu. Brada, mi o taigi yu wan sani san yu musu du. Go aksi yu p'pa sei. Aksi den efu wan sani no de ini a famiri san e dangra den. Yu ferstan? Go aksi den. Bikasi san yu si dape tu, mi no taki na ogri dape of san dape, maar wan sani de fu yu p'pa sei na ini a famiri. Ya, go aksi. Lespeki grani, ya. Robbie Morgenster, odi, odi. No, no. Lespeki, lespeki, brada. Kon binnen. Lespeki, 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 brada. A heri langa na den tra boskopu gwe na fosma mi si now. A boskopu, a heri sani de ete, mi no sabi, maar a streaming de, mi o luku dadelijk baka ya. Mi o luku dadelijk baka, luku san yu sa baka a program. Oké? Streaming University, thank you, meneer Skino. Dank u wel en graag gedaan. Brada Robbie, mi o luku san yu sa, ma mi denki, check, luku. Krin Ingi. Robbie, mi o luku dati, luku san yu sa, ma mi o leki sabi, ma wan dyendyen efu wan sani, wan dyugudyugu de, wan dyugudyugu de. Mi o check a program, ya. Krin Ingi, meneer Skino, ik droomde dat ik agent was en ik voelde me veilig. We gaven tori di mi gi a firi dati mi ben de wan fu den, wat betekent deze droom? Mi skip wantu sani. Maar ik droomde dat ik agent was en ik was tussen agenten. Was ik en voelde me veilig. We gaven tori di mi gi a firi dati den gi mi a firi. Wan fu den, wat betekent deze droom? Nou, om eerlijk te zijn, om eerlijk te zijn, san yu dren dape toch, taki yu de tussen skowtu toch. Dati wani taki yu de tussen waktiman. Dati wani taki yu no abi frede san yu psa. Yu no abi frede taki kande sonten sonten wan dyugudyugu de tussen, wan dyugudyugu de nanga yu, of a so, taki no ati ede san yu psa. Den bigisma e hori wakti gi yu. Yu ferstan? Èn no frede. San yu abi fu du, arki yusrefi. Arki yusrefi, èn arki yu, te mi taki arki yusrefi, na yu firi. Iniwan sani san e kon ini yu ede fu yu musu du, yu musu nyan, yu dringi, èn iniwan san yu wani nyan, yu wani dringi, èn efu yu wani wasi, yu wasi yusrefi. A dati yu abi fu du. No afrontu yusrefi. Dan yu o si ala sani o go bun. Èn ala sani e go bun. No ati ede. No span san yu e ati ede. No span a san ati. Den kon fu sori dya taki den de nanga yu. Èn daarom den meki yu si dati, dati den de nanga yu. Èn daarom yu firi taki yu ben de wan fu den. Omdat yu na den, den na yu. San yu si dape, na yu waktiman yu si dape. Ya. Ja mensen, dat was het weer voor vandaag. Ik ben niemand anders dan Kino Fiat, obiaman Kino Fiat, Kantasi Obia, kmopo fu Para Komiti Kawna, Kota Kesrana. En a obia disi a fu unu, a no fu mi, a no mi abi en. Mi e tyari en, no, ma a no fu mi. Mi e taki un alamala grantangi, ala lespeki nanga fasi, te na den wan sa go a sabana fu mama sei, papa sei, mi e taki den grantangi di den gi un a ten fu kon arki a program Akomfo na wi sani. Tide tapu a sonde, tide 31 augustus 2025. Mensen, odi, odi, odi.